Selamat datang, jangan lupa etika batuk saat masuk ya. Tolong tutup mulut dengan tisu atau lengan atas saat batuk ya. Gunakan tisu saat batuk agar droplet tidak menyebar ke orang lain. Ingat, tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin selalu ya. Segera buang tisu bekas ke tempat sampah agar lingkungan tetap bersih. Cuci tangan atau gunakan sanitizer setelah membuang tisu agar tetap sehat. Tetap jaga jarak aman dengan orang lain sekitar 1,5 meter. Jika tidak menutup mulut, droplet bisa menyebarkan penyakit ke orang lain. Kuman menempel di benda dan tangan, risiko infeksi meningkat, TB paru juga tinggi. Penularan meluas bisa menaikkan biaya kesehatan. Mari batuk dengan benar.